E, ʻia ora na, ʻia ora na nā mua roa i tō tātou nei fārereiraʻa, nā roto i teie rāveʻa iti. E, tōʻu nei iʻoa ʻo Serge Afaʻaite. E, tōʻu tiʻaraʻa e ʻorometua ia i roto i te pāroita, i roto i te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi. E, nō vai ra ʻo, te vāhi e fānauhia mai ai. Nō vai ra ʻo vau, te auraʻa ra nō tō mai ʻo te ʻōpū Faʻaite, e tōʻu nā metua tāne, e tōʻu nā metua vahine Hopuetai. E fānau mai e hia mātou, e vaʻu mātou, maha tamahine, e maha tamaroa. E mea ora maitaʻi mātou i te parau nō te hīmene, e hōʻē mātou, e ʻua riro te parau nō te hīmene e tāpaʻo nō te here te aroha. Tātara noa mai ʻo te parau nō te hīmene tāpaʻo nō te here. E, te hīmene tāpaʻo nō te here. Tei pāpaʻihia e au i te matahiti 2000. ʻUa riro teie hīmene e haʻamanaʻoraʻa nā mua roa. I te parau ia nō teie manu, tē riro e tāpaʻo nō te hau. Tāpaʻo nō te here, pāpaʻihia e au i ʻAfaraitu, Moʻorea. Nō te haʻapoto noa i te māramaramaraʻa i teie nei tumu parau, ʻua haere au i te pae tahatahi, ʻua haere au i Temaʻe. Reira pārahi noa atu ai, hiʻohiʻo noa atu ai i te pae moana. ʻUa ʻite au i te tahi tamariʻi. Terā tamariʻi, tē ʻunehe noa ra i tāna iʻa. I niʻa noa aʻe iāna, tē vai ra terā mau manu. E au atu ra i te tīaʻi noa ra te māʻa, nā roto mai i te tamariʻi. ʻUa riro noa atu ra i terā taime mātaʻitaʻiraʻa, hiʻohiʻoraʻa nāʻu i te ʻohipa e tupu ra. I niʻa noa i teie huru hōhoʻa, ʻua ō mai ia te parau nō te hīmene, e? E, terā tamariʻi, e tae noa atu i terā manu. ʻUnehe noa te tamariʻi, e oti tāpū atu i te ʻōpū, rave mai te ʻāʻau, reira e taoro atu ai nā te manu. I roto i te reira huru faʻanahoraʻa, terā hōhoʻa tā terā tamariʻi i paru atu ra i terā manu, e au atu ra e te manu tē tīaʻi noa ra. Haere mai nei te tahi, ʻa tahi manu, ʻa piti. E, hiʻo ra ʻoe i terā hōhoʻa, puta mai nei roto iāʻu i terā manaʻo e pāpaʻi te hīmene. Nā reira te roaʻaraʻa mai i te tumu parau, i terā parau e manu ʻuoʻuo e te tamaiti. ʻUa rere te manu i niʻa i te raʻi, mātaʻitaʻi ai tōna nehenehe. Manu ʻuoʻuo, manu nō te hau ē, tīaʻi te fenua, fenua māʻohi. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai ra tōna reo iti. Mai te ahi moʻa. E ʻua tau te manu i niʻa i te fenua, mātaʻitaʻi ai tōna hanahana. Manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau ē, tīaʻi te fenua. E hiʻo nei au i terā huru ʻohipa i tupu i terā mahana, haʻamata ai au i te pāpaʻi. ʻUa rere te manu i niʻa i te raʻi, terā tuhaʻa mātāmua, te manu. Mātaʻitaʻi au, te auraʻa, ʻia hiʻo noa atu ra, te huru o terā manu ʻuoʻuo maitaʻi, e te ʻuoʻuo rā, e tāpaʻo ia nō te hau, tāpaʻo nō te mā, e tāpaʻo atoʻa nō te tura. Te manu i terā mahana, ʻua pauro mai ia. ʻUa haere mai e fārerei i teie nei tamaiti. E teie nei tamariʻi, ʻua riro atoʻa e tamariʻi nō te fenua. ʻAe, moʻe tātou mai te peu tei Moʻorea ra, ʻua riro ia te tamariʻi, tamariʻi nō te fenua. E manu atoʻa ia teie nō teie nei fenua. Fenua māʻohi. E auriʻi te manu i te taime mai te taʻata ra te huru. Mai tā tātou e parau noa nei i teie mahana e manihini, e manuhiri. Te auraʻa, haere mai ʻōna i ʻō, haere atu ai. Tē haʻapāpū noa atoʻa mai ra te parau nō te manu ē, mai te peu e raʻi, e nohoraʻa ia nōna, ʻua riro atoʻa ia te raʻi e nohoraʻa ia nō te mau atua, nō te Atua nei. ʻUa rere te manu i niʻa i te raʻi, mātaʻitaʻi au tōna nehenehe. E manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau ē, tiaʻi te fenua, fenua māʻohi. Te parau nō teie nei hīmene tāpaʻo nō te here, e tano e parau ē, ʻo Fārerei, Fārerei terā taeaʻe iti tōʻu, ʻo DJ Marty, pāparau riʻi, ʻua faʻaroʻohia terā hīmene, nā ʻō aʻera māua, e tano maitaʻi te hīmene nā Tapuariʻi. Nō te aha e tano ai nā Tapuariʻi, nō te mea teie anaʻe tāʻu hiʻoraʻa. Teie anaʻe te tamaiti, ʻia hīmene anaʻe mai i tāna rīpene, e mau hīmene ʻāpī anaʻe. E tano e faʻaitoito maitaʻi i terā huru faʻanahoraʻa. E hīmene noa mai te mau hīmene ʻa tahi i ʻō, ʻa piti, ʻa toru, ʻa maha i ʻō, te reira te tupu hoʻi ra i tā tātou faʻanahoraʻa. E ʻere atu ra i roto i terā manaʻo e poroʻi ra tā ʻoe e hōroʻa ra. I roto ra i terā manaʻo e haʻapaʻo, i terā manaʻo e ʻia moninohia. Mai te tahi pae, te reira te fifi i teie mahana, ʻua rahi roa te reprise. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai, tōna reo iti, mai te ahi moʻa. Te ʻua tau te manu i niʻa i te fenua, mātaʻitaʻi au tōna hanahana. E manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau ē, tiaʻi te fenua, tōʻu nei ʻāiʻa. Tapuariʻi, nō te aha ʻo Tapuariʻi, i terā hoa taʻa i parau atu ra. E hoa, hoa i mātauhia, hoa e mātau paʻari ra, e tae noa atu i tōna taeaʻe ia Matahi. Matahi teie ʻaito, pāpaʻi hīmene, e tano paʻi e parau ē. Terā mau taʻata, i roto i te oraraʻa nō te pae nō te hīmene, mea ora maitaʻi hoʻi rātou i roto. Nō terā atoʻa mea e hoa, mai terā hoa e parau atu ra, pāpaʻi atu ai e te hīmene, tuʻu te taʻiraʻa, tāpiri mai nei taʻu taeaʻe iti, DJ Marty, māua atu ra i te pūpūraʻa atu i te hīmene i roto ia Tapuariʻi. ʻUa rere te manu manu i niʻa i te raʻi. Mai terā hoʻi tāʻu e parau atu ra e te manu, e veʻa tōna terā. ʻĀfaʻi mai ra te hau, e tāna atoʻa ra, e ʻāfaʻi atoʻa mai ʻōna, e faʻaara atu ra ē, e ʻohipa terā e tupu ra. I terā taime ra, mātaʻitaʻi noa ai te tamaiti i te paruraʻa, mea haere mai hoʻi ia te manu e tāmaʻa, nō te mea tē paruhia ra ʻōna. Mātaʻitaʻi au tōna nehenehe. Tōna nehenehe, e tae noa atu e tīaʻi. Te manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau, e tīaʻi nō te fenua, fenua māʻohi, nō te mea hoʻi e tīaʻi nei ʻōna. E mea rahi i roto i te ʻāʻai o te māʻohi, e rave noa hia ana te manu, e tāpaʻo atoʻa nō te faʻaʻiteraʻa mai i te hinaʻaro o te Atua, te reira manaʻo, ā? Manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau ē, tīaʻi te fenua, fenua māʻohi. Te manu, e tano atoʻa e parau ē, taʻa noa atu ā e tāpaʻo nō te hau, e faʻaʻite atoʻa mai te manu i te mau mea atoʻa e hinaʻarohia ra e te taʻata i niʻa i te tino o teie nei fenua, nāna e faʻaara, terā hoʻi tāʻu e parau atu. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai ra tōna reo iti. Mai te ahi moʻa. I roto atoʻa i terā manaʻo e haere na mai tātou i rā tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai tōna reo, faʻaʻauriʻihia hoʻi ia te aho tā tātou i huti nei. Te reira e paʻi tā tātou haʻamāuruururaʻa, ʻaore haʻamoriraʻa, ʻaore tiʻaturiraʻa. ʻO mea te aho i haʻapūaihia e te manu, e tae noa atu i roto ia tātou, nō ʻō mai hoʻi ia i te Atua ra. E ʻua tau te manu i niʻa i te fenua. E tae noa atu atoʻa e ahi, e ahi moʻa, e fātatau paʻi i terā manaʻo e mea moʻa, e paʻi haʻutihia, e manu teie tei faʻataʻahia paʻi, faʻataʻahia e te Atua nō te haere mai faʻaara i tāna ʻōpuaraʻa. E faʻataʻahia, māʻitihia, i roto atoʻa i terā manaʻo e faʻaauraʻa atoʻa, tā te manu i haere mai ra e parau i te taʻata. Mātaʻitaʻi au tōna hanahana, e manu ʻuoʻuo, e manu nō te hau ē. E ʻua tau roa mai terā manu, e? ʻUa tau mai te manu. Mea varavara te manu i te tau mai. ʻUa tau na mai ʻōna ra, ʻo te haʻapāpū ia te ʻohipa, mea i tupu mai. ʻUa tau mai te manu i niʻa i te fenua. ʻUa riro noa te reira e mātaʻitaʻiraʻa nā tātou. Teie mahana, maoro noa te manu te tauraʻa i niʻa i te tumu vī, ʻoiʻoi atoʻa tātou i te taoro i te ʻōfaʻi. Tōna auraʻa ra. ʻAita atu ra te manu i riro faʻahou e faʻaararaʻa. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai tōna reo iti, mai te ahi moʻa. Raro mai, mātaʻitaʻi au, tōna hanahana, e? Tōna hanahana, mai te peu e te hana, tei roto iho ā i terā manaʻo e, tā tātou e ora noa nei te mau mahana atoʻa, e? Tē vai ra terā parau nō te mahana, hanahana, tāmahanahana. Mai te peu e te manu ʻua ʻite ʻōna i te faʻahoʻi i te hanahana i te Atua ra, ʻāreʻa rā te taʻata, ʻaita ia. Te reira te parau nehenehe roa. Haere mai ra te manu e parau i te taʻata ē, ʻo ʻōna hoʻi paʻi te tīaʻi. I terā manaʻo e, mai te peu e te manu, tei niʻa ʻōna, te vāhi teitei. Te vāhi atoʻa e ʻite ʻōna te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra, nāna atoʻa e faʻaara i te nūnaʻa. Mai te peu ʻua pou mai terā manu, e ʻere nō te hiʻo noa i tōna nehenehe, i tōna tura, i tōna mā. Tē vai ra rā tāna poroʻiraʻa, terā hoʻi ia parau nō te reo, puhi hau noa mai te reo te auraʻa, tē parau noa mai ra. I roto i terā manaʻo ē, e ahi moʻa, haʻapaʻo mai te, e aha te ahi moʻa ʻia riro mai e auahi. E haʻamanaʻo atoʻa mai ra terā manu ē, haʻamanaʻo i tō ʻoe parau. Te auraʻa, e māʻohi ʻoe. ʻIa parau nei tātou te parau o te ʻāiʻa ra. Pinepine hoʻi tātou i te pāpaʻi nō te hīmene, tuʻu nō te ʻāiʻa, te fenua, te vai atu ra. ʻAita rā tātou i ora noa ra i roto. Tōna auraʻa ra, tei mua nō te vaha. Mea maitaʻi tātou ʻia hīmene nei tātou hōʻē hīmene, ʻia riro hoʻi paʻi faʻaʻīraʻa faʻaroʻo. ʻIa tiʻaturi hoʻi paʻi tātou. ʻEiaha rā haʻapaʻo hīmene noa, ʻāiʻa, kāina, ʻori noa, faʻaʻiteraʻa i tō ʻatā, terā mātou, e māʻohi mātou, e peu ʻōrero. ʻAita, mea maitaʻi ʻia tae te taime haʻamanaʻo faʻahou i terā manu, e manu terā e hoʻi mai ra. Mea rā e faʻaara faʻahou i te nūnaʻa māʻohi ē, ei, ʻa hiʻo i tō ʻoe parau. Nō ʻoe teie fenua. Nō ʻoe teie ʻāiʻa. Tōʻu nei ʻāiʻa, te auraʻa. ʻO vau terā. Tāparo nō te here, puhi hau noa mai ra tōna reo iti. ʻA hiʻo mai te mau manu. Rau noa atu ā te manu. ʻIa riro rā te reira e arataʻiraʻa ia tātou, e riro atoʻa e ʻāveiʻa nā tātou, ʻo te arataʻiraʻa ia tātou i roto i te here, e te aroha o te Atua. Mai te ahi moʻa. E hīmene teie e tano te mau tamariʻi, e feiā paʻari, taureʻareʻa, e hīmene, te auraʻa ʻaita e uʻi, ʻa tahi e te piti, nō te navenave, e tae noa atu ā te ʻōhie atoʻa e paraparauraʻa, ʻaita e faufaʻa e pāpaʻi hōʻē hīmene, e raʻe ia te roa, e ʻite mau te taʻata. Pāpaʻi rā te hīmene, ʻia māramarama ʻoiʻoi noa te nūnaʻa, e aha te poroʻiraʻa i roto i terā hīmene. Mai te ahi moʻa. Tāpaʻo nō te here, e poroʻi ānei, e faʻaara ānei tātou e terā ʻohipa e tupu, ʻaore ia, ʻua riro noa ānei mātaʻitaʻiraʻa nā tātou. Faʻaitoitoraʻa ānei, faʻaitoito i te taʻata ʻia ora faʻahou mai, nō te mea ʻua fifi roa te nūnaʻa i teie mahana. ʻAore ʻua riro ānei te manu e haere mai e aʻo i te taʻata, ʻia ʻite faʻahou te taʻata i te vāhi maitaʻi, e te vāhi ʻino. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai ra tōna reo iti. Mai te ahi moʻa. ʻIa parau nei tātou e tāpaʻo nō te here, tē haʻamanaʻo noa mai ra tāpaʻo te ʻohipa. E mai te peu e terā ʻohipa e parau nō te here, mea maitaʻi tātou ʻia tāʻamu maitaʻi tātou ʻia hōʻē, ʻia riro e taura hōʻē, ʻia riro tātou e māʻohi i roto i terā manaʻo ē hōʻē nūnaʻa tātou. Hōʻē parau. Hōʻē manaʻo, e nā te here, e te aroha o te Atua, e arataʻi ia tātou. ʻA tau, e ʻa hiti noa atu. Te huru ia te hōhoʻa o teie manu, haere noa mai, tau, hoʻi faʻahou atu i te Atua. Te reira noa parau tāʻu hinaʻaro ra tātara, i niʻa i teie tāpaʻo nō te here. Tāpaʻo nō te here, puhi hau noa mai ra tōna reo iti. Mai te ahi moʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi tō tātou faʻaroʻoraʻa mai, mai te peu ē ʻua riro te reira e faʻaʻoaʻoaraʻa ia tātou, e tano rā e parau ē, te parau nō te hīmene, pāpaʻi ra te hīmene, e tāpaʻo te reira nō te here. Nō reira, fārerei ia tātou i te mau taime i muri nei, e ʻia riro ā te hīmene, e ʻia arataʻi ra ia tātou i roto i te hau, te maitaʻi, e te ora. Māuruuru, e ʻia ora na.